Andũ kauta nĩmaendee kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o kumanwa na mbanga nthũku ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kĩoko na kũtia andũ angĩ kauta kana andũ nyanya mate na thayũ kĩsionĩ kya Kĩmakiũ vakuvĩ na soko wa Salama lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa. Maũvoo aa nĩmaĩkĩĩthw'a nĩ komanda wa volisi wa Mũkaa Barnabas Ng'eno, ũla waweta kana mbanga ĩĩ ĩkonisye ngalĩ ya kua 14 na ĩloli ya trela, vala andũ angĩ ala matiiwe na maũmĩsye maendee na ũkwata ũiiti masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o. Mwandĩki witũ Caleb Kyalo ena maũvoo aa. Masaa ma kwakya kĩsionĩ kya Kĩmakiũ kũthengeanĩa na soko wa Salama, mbanga mbai katĩ wa matatũ ĩla ĩkua andũ 14 na ĩloli mũthemba wa trela nĩyakĩtĩka. Ngalĩ ii ikĩkongana kyongo kwa kyongo kũtia andũ nyanya makĩtiwa nĩ thayũ vau kwa vau, kũu angĩ ala makwatie maũmĩsye mai makĩsembwa sivitalĩ syĩ kĩvathũkany'o ta sivitalĩ wa Salama na sivitalĩ mũnene wa Masakũ kũkwata ũiiti mbeange. Ũndũ ũla mbikĩa ya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ũendee na kwongela wia wa kwongeleka kwa andũ ala matiiwe nĩ thayũ kumanwa na mbanga ĩno. Barnabas Ng'eno nĩ komanda wa volisi Mũkaa akĩĩkĩĩthya livoti ĩno kwa nzĩa ya simũ. Nĩwaweta kana nĩvatonyeka ĩketha ndeleva ũmwe aaisye nzĩa na kũkima ngalĩ ĩla ĩngĩ kyongo. We had an accident hapa Mlima Kiu, ilikuwa ina involve a trailer and a 16-seater na ikana matatu. That was around 11. So unfortunately, we lost eight people on the spot. Yeah, but now, you see, before we give a comprehensive report, I've sent officers to various hospitals where we had rushed the injured so that maybe the fatalities can increase or so that we know the identities of those who perished and also those who are injured. Yeah, actually, it was raining. It was raining heavily at that time. So we had to work very hard to see that we save the lives. Huh? You see how steep that hill is. Huh? So there's a possibility one of the drivers failed to keep to his rightful side of the road. That's why it resulted into an head-on. Ĩtina wa mbanga ĩno, mũlolongo mũasa wa ngalĩ nĩwakũsĩĩwa kũvikĩĩa kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ũũ lelũnĩ wa Mombasa kũthi Ilovi. Livoti ya ala masembiwe kũkwata ũiiti mbikĩa ya vau ndĩnamba kumĩla kwonany'a kana ve ũngĩ ũtiwe nĩ thayũ kumanwa na mbanga ĩno aendee na ũkwata ũiiti. Ala matiwe nĩ thayũ masembiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya Kĩlũngũ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.